Marten de Mûs yn 'e bosk. Hy hat in moai rútsjepetsje op en in jaske oan. Marten hat hast altyd in goed sin. It is moai waar en hy hat krekt in lekker stikje tsiis hân. Ynienen bliuwt er stean. Sjoch ik dat wol goed? Hinget der wat oan dy grauwe beam? Wat soe dat wêze? Marten rint op 'e beam ta. Ja hear, it mûske hat gelyk. Der hinget in grut stik wyt papier. Fêstmakke mei in pear spikers. Op it papier stiet wat te lêzen. Marten stiet der no op 'e noas by en besiket de letterkes te lêzen. Wet, wet, ja wet, wedstriid, wedstriid foar eh, foar sels, ja, ja dat stiet der, eh, selsmakke flo, flo, flotten. Oeh, ik bin derút. Wedstriid foar selsmakke flotten. Soe in mûs ek meidwaan kinne oan sa'n wedstriid? Marten lêst ek de lytse letters ûnderoan. En dêr stiet it dúdlik te lêzen. Alle bisten meie meidwaan en de wedstriid is yn 'e boskfiver. Marten hipt op en del en ropt. Ja, ik doe mei, ik doe mei. Ik bou it moaiste flot fan de hiele bosk. Jip, jip, jip. Marten wol graach meidwaan, mar wêr sil er it flot no fan bouwe? Marten is in tûke mûs. Hy tinkt hiel djip nei. En dan wit er it. Hy giet gewoan nei hûs ta. Dêr leit fan alles. Hy hat it allegear bewarre om't er tocht dat er it letter noch wolris brûke koe. En dat komt him hjoed goed fan pas. Efkes letter sneupt er drok yn 'e rommel om. Ja, dy, dy kartonnen doazen kin ik moai brûke. En eh, dy plankjes. Uh, stiennen. Ja, dêr kinst ek moai mei bouwe. Oh, wat bin dy swier. Oh, oh, wachtsje, wachtsje. Dy, dy plastic ton moat ik ek noch ha. Wat, wat is dit foar spul? Oh, dit is piipplastic. Marten sleept alles nei de kant fan 'e sleat. Want in flot moat fansels yn it wetter. Yn dy sleat wennet Twan. Twan is in fiskje mei allegear stikeltsjes. Twan is in twanderke. Hy fernimt de drokte oan 'e kant fan 'e sleat en swimt nei boppen ta. Bisto dat, Marten? Wat sisto mei dy grutte kartonnen doas? Hoi Twan, ik meitsje in flot foar de wedstriid. Fynst it net knap fan my? Dat wit ik noch net. Silsto yn dy doaze farre? Ja, ik kin der krekt yn. Mar dat ding sinkt samar, Marten. No, ik tink fan net, Twan. Dy doaze dy driuwt. Neffens my sinkt dy. Driuwt! No ja, moatst it ek sels mar witte. Eigenwize mûs. Marten goait de kartonnen doas op it wetter en stapt der hiel foarsichtich yn. Mar och heden, dat komt op 'e kop ferkeard. It karton sûcht it wetter op. De doaze wurdt wiet en hiel, hiel swier. It wetter rint yn 'e doaze. Marten syn poatsjes bliuwe net drûch mear. De doaze sinkt en it mûske wurdt dwalik troch wiet. Jakkes, rotdoaze, do moatst driuwe, do moatst net sinke. Jakkes, ik bin hielendal wiet. Sa kin ik noait in flot meitsje, sa krij ik ek in priis. Ik sei ommers al dat it sinke soe. Ja, no, it kin my neat skele. Ik begjin gewoan wer opnij. Oft it Marten noch slagget om in goed flot te meitsjen, dat sjogge we moarn. No mar lekker sliepe. Oant moarn!